Benvindu mai programa Mundu Tetun. Hanesan baibain iha programa ida-ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita ho primeira notísia. Ema rihun hitu resin dezabrigadus tanba inundasaun iha Índia Leste. Ekipa resgate halo hela esforsu hodi tulun populasaun ne'ebé afeta gravemente ba inundasaun ne'ebé akontese iha aldeia rurál ida iha estadu Odisha, Índia Leste. Inundasaun ne'e halo ema rihun hitu resin obrigadu tenke husik hela sira-nia uma hodi muda ba fatin seguru. Pesoál Forsa Asaun Rápida Dezastre Odisha uza ekipamentu sokorru hodi evakua ema pelumenus 7000 husi aldeia oioin ne'ebé pertense ba munisípiu Jajpur. We have almost evacuated seven. Ami evakua ona ema kuaze 7000. Agora daudaun evakuasaun ne'e la'o hela no sira seluk ne'e hanesan administrasaun distritu Bari no fatin sira seluk. Sira mós halo servisu evakuasaun. And other places they are also working on that. Inundasaun ne'e halo natar barak hetan estragus, inklui uma populasaun. Ofisiál Departamentu Meteorolójiku hateten, iha posibilidade sei akontese tan udan boot iha distritu Oeste. अभी बरगढ़, झारसुगुड़ा, सुंदरगढ़, संबलपुर, नोआपाड़ा, बलांगीर, Iha distritu Odisha Osidentál, hanesan Bargarh, Jharsuguda, Sundergarh, Sambalpur, Nuapada, Balangir, Sonepur no Nabarangpur, sei akontese udan boot durante oras 24. Udan-been sei menus, maibé iha fatin balu udan sei kontinua boot. 4 दिन means कल 28 से। Iha Índia, udan sustenta populasaun balu ki'ik ho balu ne'ebé moris iha área rurál tanba depende liu ba agrikultura. Maibé udan boot ne'ebé la hanesan baibain hamosu problema sira hanesan inundasaun, rai monu no hamosu mós moras sira ne'ebé hada'et husi bee. Ema 80 resin mate, uma barak hetan estragus iha Sudaun tanba inundasaun ne'ebé mai husi mota Nilu. Tuir dadus husi Ministériu Interiór Sudaun hateten, inundasaun ne'e rezulta ema 86 mate, uma 32.000 hetan estragus, no plantasaun agríkola barak mak nakonu ho tahu, tanba inundasaun ne'ebé mai husi mota Nilu. ما شفنا فيضان زي الفيضان. Ami nunka haree inundasaun hanesan ne'e. Só iha de'it mak inundasaun iha tinan 1948. Maibé ida-ne'e situasaun foun. Inundasaun ne'e foin maka horisehik, ne'ebé mai husi mota Nilu. Autoridade sira mai haree ona situasaun ne'e. Sira fornese rai-henek tau iha saku. Ha'u hateten Maromak fó bensaun. Maibé ami la konsege blokeia bee. Tanba ne'e uma barak hetan estragus. Sempre akontese, maibé la hanesan ho ida-ne'e. Iha tinan ne'e, ami uamentu maka'as. Maneira simples ne'e ema hotu ta'uk. Hanesan saida mak ita haree daudauk ne'e. Ami la importa saida mak bee lori, maibé ema barak aproveita ona husi mota Nilu. يا بنات التراب يا كده المويه برضه منفسه من تحت. Nune'e mós Ministériu Irrigasaun hateten, nivel médiu bee iha mota Nilu Azúl sa'e to'o metru 17, kompara ho nivel ne'ebé sira sukat iha tinan 1912. Aleinde ne'e, tuir xefe Komité Inundasaun hateten, nivel bee iha mota ne'e sei aumenta tan iha loron hirak tuirmai. Kada veraun, Sudaun sempre afeta regularmente ba inundasaun, maske iha fulan kotuk, Etiópia konstrui ona barrajen rezervatóriu bee moos besik mota Nilu, hodi ajuda Sudaun bele halo kontrolu ba futuru inundasaun. Ema na'in-tolu mate iha Repúblika Dominikana tanba tempestade tropikál Laura. Tempestade tropikál Laura ne'ebé atinje Repúblika Dominikana halo udan no anin boot, provoka inundasaun, uma barak hetan estragus no rezulta pelumenus ema na'in-tolu mate. Autoridade konfirma husi vítima mortál na'in-tolu ne'e inklui inan ida ho nia oan mane tinan 7. Porque esto no es una sola vez que va a pasar por aquí. Ida-ne'e la'ós foin akontese. Inundasaun ne'e beibeik ona, bainhira iha udan boot. Ami preparadu hodi halo sokorru. Preparen que están cargando los trastecitos al hombro. Ho dezastre ne'e, ekipa protesaun sivíl no voluntárius halibur malu iha kapitál Santo Domingo, hodi tulun ema sira ne'ebé afetadu ba inundasaun ne'e ba fatin seguru. Tuir autoridade lokál hateten, tempestade ne'e halo populasaun tokon ida resin la asesu ba eletrisidade, ema 1000 resin dezabrigadu, no uma populasaun ne'ebé harii besik mota Isabela mós hetan estragus. Servisu Informasaun Meteorolójika hateten, tempestade Laura ne'e iha posibilidade sei hamosu furakaun ho kategoria rua ka tolu, ne'ebé agora daudauk avansa ona ba diresaun Estadus Unidus. UNESCO promete sei apoiu Líbanu hodi hadi'a fali eskola ne'ebé aat tanba esplozaun iha Beirut. Diretora Jerál Ajénsia Kultura Nasoins Unidas, UNESCO, Audrey Azoulay, halo vizita ba Líbanu, hodi haree direta edifísiu eskola ne'ebé hetan estragus husi esplozaun ne'ebé akontese iha loron 4 fulan ne'e iha portu Beirut. Durante vizita ne'e, dirijente UNESCO promete sei fó apoiu ba estabelesimentu kulturais no edukasionais. Diretora Jerál Ajénsia Kultura Nasoins Unidas ne'e afirma, sei fasilita fundus hodi reabilita 40 eskola no apoiu sistema edukasionál Líbanu ne'ebé sofre ba kolapsu ekonómika no pandemia COVID-19. Iha fatin hanesan, Ministru Edukasaun Líbanu hateten, esplozaun ne'e fó impaktu ba prosesu aprendizajen, tanba eskola besik 30 iha kondisaun grave no 160 estragus kmaan, hodi rezulta labarik rihun 10 la asesu ba edukasaun. ويهمنا التذكير هنا بأن نحو 90 ألف طالب. Ami hakarak fó-hanoin fali katak edukasaun nian ne'e kuaze alunus rihun 70 mak interrompida tanba esplozaun ne'e. Kuaze eskola 30 iha kondisaun grave, aleinde médiu no eskola 160 mak ladún grave. Ami-nia nesesária barak loos, inklui nesesidade dispozitivu eletróniku hodi realiza edukasaun mista no edukasaun online. إلكترونية وأجهزة كمبيوتر محمولة. Responsavel UNESCO afirma iha semana oin sei organiza konferénsia doadores kona-ba tópiku importante sira ne'ebé sai hanesan ajenda prinsipál ba organizasaun, hodi ko'alia ho parseiru sira atu apoia nesesidade eskola no edukasaun online. Durante vizita ne'e, Azoulay halo levantamentu dadus ba edifísiu istórikus no kulturais Beirut ne'ebé hetan estragus tanba esplozaun, inklui halo mós enkontru ho atores no artistas. OMS no UNICEF apela ba governu sira iha Áfrika atu reativa eskola ho forma seguru. Organizasaun Mundiál Saúde no Fundu Nasoins Unidas ba Infánsia, UNICEF, husu ba governu hotu iha Áfrika atu reativa eskola ho forma seguru, tanba labarik barak mak prejudikadu ona ba forma oioin. Tuir inkéritu ne'ebé OMS halo ba nasaun 39 iha Áfrika Subsaariana deskobre katak só iha de'it eskola neen mak funsiona. Konkluzaun husi peskiza OMS ne'e hateten, iha nasaun 14 mak sei kontinua taka eskola, enkuantu iha 19 mak funsiona, maibé só realiza de'it aula no ezame loron sorin, no iha 12 mak planeia atu reativa ensinu iha sala de aula hahú fulan oin. Ba organizasaun internasionál rua ne'e konsidera, enserramentu prolongadu ba estabelesimentu ensinu iha kontinente afrikanu, objetivu hodi proteje alunus husi COVID-19, sei prejudika labarik sira tanba lakon matéria. Tuir Diretór Rejionál UNICEF ba Áfrika Orientál no Súl, Mohamed Malick Fall hateten, pandemia COVID-19 hamosu krize edukasaun iha Áfrika, liuliu iha rejiaun Áfrika Orientál no Austrál, pontu kulminante husi COVID-19 ne'e halo labarik tokon 140 la asesu ba edukasaun, no labarik tokon 75 lakon oportunidade hodi kontinua estudu. Responsavel UNICEF ba Áfrika ko'alia asuntu ne'e bainhira realiza konferénsia konjunta ho Diretora Rejionál OMS ba Áfrika, Matshidiso Moeti, liuhusi plataforma Zoom. Responsavel na'in-rua ne'e diskute mós kestaun sira kona-ba abertura eskola, no asuntu ne'ebé presiza rezolve ho urjénsia atu reabertura ekonomia no negósiu. OMS ho UNICEF hateten ho impaktu sosiál ekonómiku no enserramentu eskola ne'ebé dura ba tempu naruk, sei afeta ba rendimentu labarik sira-nian, ne'ebé tuir modelu Banku Mundiál hateten, enserramentu eskola iha Áfrika Subsaariana sei rezulta perda rendimentu dólares 4000 resin. Valór ne'e sei agravadu ho redusaun rendimentu inan-aman nian, tanba obrigadu tenke hela de'it iha uma hodi haree labarik, espesialmente ba família ne'ebé la iha osan atu selu ema haree labarik. Kandidata vasina COVID-19 ne'ebé dezenvolve husi empreza farmaséutika sei projetada ba prodús antikorpus neutralizantes. Ying Weidong, nu'udar Prezidente Konsellu, no hanesan mós Prezidente Ezekutivu empreza Sinovac Biotech, liuhusi entrevista eskluziva ho China Global Television Network hateten, vasina COVID-19 ne'ebé agora daudaun dezenvolve hela husi empreza sira iha nivel mundiál, sei projetada ba produsaun antikorpus neutralizantes kontra koronavírus. Líder ezekutivu Sinovac Biotech ne'e afirma, peskizadór sira iha institutu ne'e deskobre ona tipu proteína S ne'ebé sei ativa korpus umanus hodi prodús antikorpus. Yi hateten sientista sira dezenvolve hela tipu vasina prinsipál rua ne'ebé relasionada ho proteína S. 目前全世界做新冠疫苗研究的，其实它有一个核心。 Agora, peskizadór hotu iha mundu tomak konsentra hela atu deskobre vasina ne'ebé bele ataka ka neutraliza koronavírus. Vasina hirak-ne'e hotu sei projetada ba produsaun antikorpus neutralizantes. Sientista sira mós deskobre ona proteína S. Se proteína ne'e bele neutraliza, entaun antikorpus mós sei mosu mai. Ami halo ona vasina ida iha tornu proteína S. Tipu vasina ida sei feitu liu husi hatama jenes ba proteína S, liuhusi adenovírus atu halo nia bele jere proteína iha nia proliferasaun. Proteína S ne'e sei ativa korpus umanus hodi rezulta antikorpus. Ida-ne'e mak prinsípiu husi vasina adenovírus. Tipu seluk ne'e ita hanaran vasina mRNA. Ami hasai mRNA no sona ba ema nia isin. mRNA sei integra ho linfósitus B umanus. mRNA sei espresa nia an ho proteína S. Se korpus umanus mós jere antikorpus kontra proteína, antikorpus neutralizantes hotu sei jere kontra proteína S. Ami sei halo vírus hotu hanesan vasina ida hodi sona ba ema. Tanba vírus hotu sei hamosu reasaun patolójikas, ami sei dezativa nia liuhusi ásidu nukleiku internu. Maibé ami sei mantein nia estrutura superfisiál. Nia la iha ásidu nukleiku, tanba ne'e nia sei la moris hodi infeta fali ba sélula. 所以它表面只有这种结构，但是它没有核酸，它已经不能够再存活。 Yin mós esplika katak empreza bioteknolojia Sinovac dezenvolve ona tipu vasina ida hodi dezativa vírus. Atualmente iha voluntárius 1000 mak inokuladu ka sona ona ho vasina COVID-19, hafoin simu vasina ne'e rezultadu hatudu katak husi voluntárius sira-ne'e iha pursentu 97 konsege dezenvolve antikorpus. Xina sei kontinua fó apoiu ba OMS no sei servisu hamutuk ho nasaun seluk hodi kombate coronavírus. Prezidente Xi Jinping hateten Xina prontu servisu hamutuk ho Myanmar no nasaun sira seluk hodi kontinua fó apoiu ba OMS atu nune'e organizasaun mundiál ne'ebé bele dezempeña nia papél hodi lidera batalla globál kontra pandemia COVID-19. Iha via telefónika ho nia omólogu Myanmar, Win Myint, Xi husu atu nasaun rua ne'e halo esforsu hamutuk hodi defende firmemente justisa internasionais, hanesan normas bázikas ba relasoens internasionais no oinsá atu manán iha batalla saúde públika globál. Xina mós haruka suprimentus antiepidémikus no médikus espesialistas grupu rua ba Myanmar hodi servisu hamutuk traballadores médikus ba kombate surtu COVID-19. Iha aniversáriu relasoens diplomátikas Xina-Myanmar ba dala 70, Xi hateten Xina sei kontinua fornese apoiu no asisténsia ba Myanmar hodi supera pandemia ne'e. Iha fulan Janeiru liubá Xi halo vizita ba Myanmar hodi asina akordu kona-ba futuru estabelesimentu komunidade Xina-Myanmar no atualiza relasoens bilaterais. Líder komunista ne'e hateten ho baze implementasaun medidas prevensaun no kontrolu COVID-19, nasaun rua sei promove adekuadamente interkámbiu no kooperasaun iha área oioin, ne'ebé sei presiona husi progresu pozitivu projetus koridór ekonómiku Xina-Myanmar. Entretantu, Xefe Estadu Myanmar, Win Myint, hateten lideransa forte husi Xi Jinping, governu no povu xinés konsege kontrola pandemia no ekonomia nasionál no vida sosiál totalmente fila fali ba normál. Prezidente Myanmar lori povu no governu nia naran agradese ba Xina tanba fornese ona apoiu no asisténsia ba OMS no nasaun sira seluk, inklui Myanmar, iha luta globál kontra pandemia. Konsellu Seguransa ONU rejeita sansaun Estadus Unidus kontra Iraun. Embaixadór Indonézia ba ONU, Dian Triansyah Djani, ne'ebé atualmente lidera Konsellu Seguransa ONU ba fulan Agostu hateten, la iha pozisaun atu aplika fali sansaun foun husi Estadus Unidus kontra Iraun, tanba la iha konsensu entre membru Konsellu Seguransa na'in 15. Membru Konsellu Seguransa na'in 13 espresa sira-nia opozisaun, ho razaun katak medida husi Washington ne'e nula. Membru Konsellu Seguransa na'in 13 espresa sira-nia opozisaun, ho razaun katak medida husi Washington ne'e la iha valór. Embaixadór Indonézia ba ONU, Dian Triansyah Djani hateten, nu'udar Prezidente Konsellu Seguransa ONU, la iha pozisaun atu foti fali medidas hodi aplika sansaun ba Iraun, tanba la iha konsensu entre Estadu membru. Maibé Embaixadora Estadus Unidus ba ONU, Kelly Craft, sente triste tanba Estadu membru la apoia ba pedidu Washington nian ba Iraun. Craft iha nia intervensaun hateten, aliadu europeu iha Konsellu ne'e espresa ona sira-nia preokupasaun kona-ba levantamentu sansaun ba Iraun, maibé nasaun europeu ne'e la foti medida ruma hodi lida ho preokupasaun ne'e. Diplomata amerikana ne'e afirma, maske nasaun seluk la fó apoia, maibé administrasaun Donald Trump sei la ta'uk atu hamriik mesak. Nune'e mós embaixadór Rúsia ba ONU, Vasily Nebenzia hateten, hein katak Estadus Unidus sei kansela sansaun ba Iraun, tanba tuir Rúsia nia observasaun, maske sansaun ne'e ilegál, maibé simplesmente sei la alkansa rezultadu ne'ebé planejadu husi Estadus Unidus. Molok ne'e, Sekretáriu Estadu Mike Pompeo hateten sei aplika fali sansaun internasionál ba Iraun, tanba akuza Iraun viola akordu nukleár tinan 2015. Maibé Konsellu Seguransa ONU rejeita totál embargu arma ba Iraun, tanba sansaun ne'e sei espira iha fulan Outubru. Maske Estadu membru Konsellu Seguransa ONU na'in 13 vota kontra, maibé Repúblika Dominikana mak hamutuk ho Estadus Unidus hodi a favór ba sansaun ne'e. Iha fulan Setembru ne'e, Repúblika Dominikana ho Níjer mak sei asume fali prezidente rotativa Konsellu Seguransa ONU, tanba ne'e iha posibilidade Estadus Unidus sei fó presaun ba prezidente Konsellu Seguransa ONU atu labele konsidera ba avaliasaun Indonézia hodi diskute fali prosesu sansaun ba Iraun. Banku Mundiál hateten krize COVID-19 sei halo ema tokon 100 sai kiak. Tuir estimativa husi Banku Mundiál hateten krize ne'ebé provoka husi koronavírus halo ema tokon 100 moris iha liña pobreza estrema. Tanba ne'e Prezidente Banku Mundiál, David Malpass, husu ba kredores atu redús dívida ba nasaun kiak sira. Responsavel Banku Mundiál afirma númeru ne'e iha posibilidade sei aumenta no situasaun moris sidadaun nian sei sai aat liután, bainhira pandemia ne'e dura ba tempu naruk. Molok ne'e iha fulan Abríl, países G20 ka grupu ne'ebé kompostu husi ministrus finansas no responsavel Banku Sentrál husi nasaun ne'ebé ho ekonomia boot iha mundu, deside suspende pagamentu dívida ba países kiak sira to'o fulan Dezembru tinan ne'e. Banku Mundiál hamutuk ho organizasoens naun governamentais sira seluk defende katak di'ak liu prolonga tan moratóriu ne'e to'o tinan 2021, maibé atu estende ka lae polítika ne'e sei deside liuhusi votasaun entre Estadus membrus G20 iha fulan Outubru tinan ne'e. Dirijente Banku Mundiál David Malpass konsidera polítika estende pagamentu ne'e la sufisiente, tanba nasaun ne'ebé sei iha dívida susar atu finaliza pagamentu ne'e. Governadór Banku Mundiál ne'e subliña redusaun ba dívida tenke haree ba situasaun ne'ebé kada nasaun enfrenta. Iha tinan 2015, instituisaun estimativa katak ema tokon 734, ka kuaze 10% husi populasaun mundiál, moris iha situasaun pobreza estrema. Maibé ho situasaun atuál ne'ebé mundu enfrenta kauza husi pandemia koronavírus, halo situasaun sai aat liután, tanba empregu barak taka no difikuldade abastesimentu. Governu Koreia Súl husu ba médikus ne'ebé halo greve atu fila fali ba servisu, tanba kazu koronavírus kontinua aumenta. Governu sul-koreanu liuhusi Ministru Saúde Park Neung-hoo husu ba médiku sira iha área Seul ne'ebé halo greve durante loron tolu tanba la aseita proposta governu atu fila fali ba servisu. Governante ne'e hateten governu la iha opsaun, exetu foti medidas legais ne'ebé sai hanesan orden ida hodi reativa empreza no lakohi koloka vida no seguransa sidadaun nian ba perigu. 이제 정부는 국민의 생명과 안전에 위험이 발생하지 않도록 Governu agora ne'e la iha opsaun exetu foti medida legál nesesária. Hanesan orden ida hodi loke empreza no lakohi koloka vida no seguransa sidadaun nian ba perigu. Ami husu ba estajiárius no kolega médiku hotu atu fila imediatamente ba servisu. Se karik médiku ne'ebé lakohi ba servisu hodi fó risku ba pasientes ruma, ami sei foti medidas rigoroza bazeia ba lei no prinsípiu. 환자에게 피해가 생긴다면 법과 원칙에 따라 엄정 대응해 나갈 것입니다. Médikus estajiárius no médikus adisionais kontinua halo greve iha Seul, hodi kontra proposta governu ne'ebé inklui aumentu pesoál médiku hodi halo atendimentu ba krize saúde hanesan koronavírus. Protestu ne'e akontese tanba Koreia Súl enfrenta hela ba piór atendimentu surtu koronavírus, ne'ebé iha loron 25 fulan ne'e relata tan kazu foun hamutuk 320. Tuir publikasaun husi ajénsia notísia Yonhap hateten, greve ne'e obriga Ospitál Prinsipál Jerál lima iha Koreia Súl tenke hamenus oras servisu, no adia mós sirurjia programadas. Iha inísiu semana ne'e, médiku sira konkorda ona ho governu atu kontinua halo nafatin knaar hodi tau matan ba pasientes ne'ebé sofre ba koronavírus, maibé la konsege hetan akordu ruma kona-ba kestaun ne'e. 또 대한전공의학회 회장님과 의대학 회장님 와주셨습니다. 정부 태도에 달려 있다는 Estudante ensinu sekundáriu Tailándia halo protestu hasoru governu hodi ezije liberdade espresaun. Estudantes ensinu sekundáriu 100 resin halo protestu iha edifísiu Ministériu Edukasaun kapitál Bangkok, hodi ezije liberdade iha eskola, no husu ba Ministru Edukasaun tenke rezigna an. Manifestantes husi ensinu sekundáriu ne'e hateten, demonstrasaun ne'e atu manifesta kontra natureza restritiva kultura edukasionál, ne'ebé iha regras rigoroza kona-ba estudante sira-nia hatais, aparénsia pesoál no prátika rejimentus ne'ebé tuir estudante sira katak regra ne'e viola liberdade espresaun. ก็ที่มานะคะ เพราะว่าอยากจะบอกว่าเราเนี่ย คือเราเป็นเยาวชน Ha'u mai iha ne'e atu hatudu katak ha'u iha kakutak, katak ha'u bele iha hanoin rasik, ha'u la hetan influénsia ka atu tuir de'it saida mak ema boot dehan mai ha'u. Ami bele foti desizaun no iha informasaun rasik. Ha'u moris liuhusi informasaun ne'ebé hale'u ami. Ami hatene halo análize ba buat barak. Ami la moris tanba fiar ba istória. Ohin ami iha ne'e atu fó-hatene ba sira katak ami sei la tolera buat ne'ebé la loos. Ami hakarak tenke hadi'a buat hotu. เออ เราจะแบบไม่ยอมแล้วนะ อะไรเงี้ย อะไรที่มันไม่เหมาะสมเราก็อยากให้แก้ค่ะ ก็ด้วยวัฒนธรรมของไทยเอง หรือว่าการใส่ Por ezemplu, tesi ami-nia fuuk ho obrigatóriu, hadau ami-nia meias, no haruka ami feto hatais roupa laran, sei la bele risku ba asédiu seksuál. Ha'u hanoin ida-ne'e la loos. Ami bele kuidadu rasik ami-nia an. Sira la presiza halo hanesan ne'e, sira mak iha responsabilidade. Ami iha ona responsabilidade rasik. คำว่าเยาวชนที่พวกเขาตีกรอบให้เราค่ะ Manifestante ne'e realiza mós iha eskola hotu iha Tailándia, uza fita mutin hanesan sinál apoiu ba protestu anti-governu ne'ebé lidera husi estudante universitáriu ne'ebé akontese dezde meadu fulan Jullu, hodi ezije hapara domíniu militár iha vida polítika no husu realiza eleisaun foun. Xina ho Indonézia lansa formalmente akordu via rápida. Nasaun rua ne'e ofisializa ona akordu via rápida ne'e iha Xina, hodi fasilita interkámbiu pesoál, ho objetivu atu garante prevensaun epidemia, mantein fluxu regulár kadeia industriál no abastesimentu, inklui ajuda rekuperasaun ekonómika. Akordu ne'e anunsia husi Konselleiru Estadu xinés no Ministru Negósiu Estranjeiru Wang Yi, ho nia omólogu Retno Marsudi, no Ministru Empreza Estatál Indonézia Erick Thohir iha rejiaun autónoma Hainan. Durante enkontru, Ministru Negósiu Estranjeiru Xina hateten, vizita konjunta ministru na'in-rua ne'e la'ós atu hatudu de'it kona-ba importánsia kooperasaun Sino-Indonézia, maibé liuhusi sorumutu ne'e atu marka diplomasia offline entre ministériu estranjeirus, hodi hatudu sinál klaru no pozitivu katak nasaun rua iha kompromisu konjunta ba luta kontra epidemia no revigora ekonomia. Atu fó hanoin fali katak, tinan ne'e marka aniversáriu estabelesimentu lasus diplomátikus entre Xina no Indonézia ba dala 70, tanba ne'e diplomata xinés aproveita oportunidade ne'e hodi deklara katak Beijing prontu servisu hamutuk ho Jakarta, hodi promove maiór konkista iha relasaun bilaterál, no Xina mós hakarak apoia empreza ne'ebé envolve iha kooperasaun totál ho Indonézia iha área peskiza no aplikasaun vasina. Aleinde ne'e, Xina mós deklara sei servisu hamutuk ho Estadu membru ASEAN, hodi garante asinatura akordu parseria ekonómika abranjente rejionál ne'ebé sei realiza iha tinan ne'e, no mós sei halo konkluzaun antesipadamente ba kódigu konduta iha tasi meridionál Xina. Iha fatin hanesan, Retno Marsudi hateten, Indonézia konkorda plenamente hodi asegura akordu interkámbiu ho Xina, no sei garante asinatura akordu parseria ekonómika abranjente rejionál, no Indonézia mós hakarak atu servisu hamutuk ho Xina, hodi salvaguarda pás no estabilidade iha tasi meridionál Xina. Hafoin enkontru, Ministra Negósiu Estranjeiru Indonézia, Retno Marsudi, entrega karta husi Prezidente Joko Widodo ba Ministru Negósiu Estranjeiru Xina, hodi entrega ba Prezidente Xi Jinping. OMS hateten, vasina la'ós únika arma hodi hakotu pandemia coronavírus. Diretór Jerál Organizasaun Mundiál Saúde, Tedros Adhanom hateten, vasina hanesan ferramenta importante ba luta globál kontra coronavírus, maibé vasina mesak de'it sei la hakotu pandemia ne'e, tanba to'o agora seidauk iha garantia ba sientista sira atu deskobre vasina hodi kura moras ne'e. Agora daudaun iha ona vasina potensiál ne'ebé halo hela teste ba ema, maibé sientista saúde públika sei dúvida ho transmisaun COVID-19 ne'ebé deteta ba dahuluk iha fulan Dezembru tinan kotuk. Maske sientista sira hakerek ona artigu sientífiku no halo ona peskiza ba vírus ne'e, maibé matenek-na'in sira-ne'e seidauk entende kompletamente oinsá vírus ne'e bele hada'et ba ema nia isin, no oinsá ema ida bele proteje kontra reinfesaun. Dirijente OMS Tedros Adhanom hateten, atu kontrola vírus ne'e, sujere ba populasaun hotu atu pratika prinsípiu báziku saúde públika, no hatoman an moris iha ambiente moos. Tuir dadus husi Universidade Johns Hopkins hateten, ema liu tokon 23 mak infetadu ona ba vírus ne'e, no hamate ona ema liu 4800. Atualmente iha ona kandidatu vasina potensiál 30 ne'ebé halo hela ensaius klínikus, maibé tuir OMS katak, la iha garantia se vasina ne'e seguru no efikás hodi kura pasientes COVID-19. OMS hateten iha nasaun 100 resin mak envolve iha esforsu finansiamentu vasina. Diretór Jerál OMS, Tedros Adhanom hateten, agora daudaun iha ona nasaun 127 mak halo hela diskusaun hodi partisipa iha instalasaun COVAX, hodi servisu hamutuk ho produtores vasina no governu, nune'e bele garante asesu globál no ekitativu vasina, bainhira hetan ona lisensiamentu no aprovasaun. Liuhusi forma ida-ne'e, atu garante dozes vasina sufisiente hodi proteje vulneravel hanesan profisionais saúde no idozus. Responsavel OMS ne'e afirma, ba nasaun sira ne'ebé hakarak hola parte iha planu globál COVAX, sei estende to'o loron 31 fulan ne'e, hodi aprezenta manifestasoens interese. Bainhira konfirma ona intensaun, nasaun interesadu sira sei iha tempu atu hola parte ba planu ne'e to'o loron 18 fulan oin, no pagamentu inisiál sei dura to'o loron 9 fulan Outubru. Diretór Jerál OMS hateten, instalasaun ne'e importante atu hapara pandemia COVID-19, hodi labele aumenta tan risku ba nasaun ne'ebé dezenvolve no prodús vasina, maibé sei garantia vasina ho folin ki'ik. COVAX konsidera hanesan inisiativa globál hodi garante asesu ekitativu vasina COVID-19, ne'ebé ko-liderada husi Aliansa Vasinas, Gavi, OMS no CEPI, ka Koligasaun ba Preparasaun Inovasoens Epidemia. Atualmente, kobre ona vasina kandidata COVID-19 hamutuk sia, ho objetivu atu garante fornesimentu dozes bilioens 2 ba nasaun sira ne'ebé rejista iha finál tinan 2021. Prezidente Brazíl Jair Bolsonaro kontinua defende uzu klorokina hodi kura koronavírus. Durante enkontru ho médiku 100 resin hodi diskute kona-ba pandemia ne'ebé kauza ona ema liu 114.000 mate iha Brazíl, Prezidente Jair Bolsonaro kontinua firme iha nia desizaun katak klorokina maka ai-moruk ne'ebé efikásia hodi halo tratamentu ba COVID-19. Bolsonaro defende publikamente katak aplikasaun husi substánsia ne'e bainhira mosu sintomas COVID-19 dahuluk, no nia mós uza ona klorokina bainhira infetadu ba moras ne'e iha inísiu fulan kotuk. Iha enkontru ne'e Prezidente brazileiru afirma katak bainhira mosu notísia dahuluk kona-ba pandemia ne'e, nia hahú estuda situasaun no hateten katak klorokina ne'ebé rekomenda husi Estadus Unidus, Fransa no Índia mak ai-moruk ne'ebé bele halo tratamentu ba koronavírus, maske OMS rasik sei dúvida ho efikásia husi ai-moruk ne'e. Medikamentus ne'e uza regularmente ba pasiente malária no moras sira seluk, hamosu polémika ba komunidade sientífika globál, tanba nia efeitu kolaterál no falta komprovasaun efikásia kontra COVID-19. Brazíl mak nasaun luzófonu ne'ebé afetadu liu ba pandemia no sai hanesan nasaun ida iha mundu ne'ebé atinjidu liu moras ne'e hafoin Estadus Unidus. España relata kazu koronavírus hamutuk 2000 resin, no totál kazu konfirmadu ultrapasa ona ba 400.000. Iha última 24 oras ne'e, España diagnostika infesaun foun koronavírus hamutuk 2060. Númeru ne'e ki'ik liu kompara ho semana kotuk, maibé totál akumuladu aumenta ona ba 405.436. Xefe Sentru Saúde Emerjénsia España, Fernando Simón hateten, koronavírus kontinua aumenta, maibé karakterístika infesaun diferente ho pontu kulminante pandemia ne'ebé akontese iha fulan Marsu liubá. Durante todo el fin de semana, en los últimos tres días. Durante fin de semana, iha loron tolu ikus ne'e, notifika ona kazu foun hamutuk 19.000. Maibé loloos ne'e husi númeru ne'e, balu mai husi kazu anteriór. Iha domingu ne'e, notifikasaun ne'ebé mai husi data diagnóstiku horisehik nian hamutuk 2060. De ayer, 2060 casos. Responsavel Saúde Emerjénsia España ne'e relata katak iha períodu hanesan ema 60 mate, enkuantu ema ne'ebé mate iha loron hitu ikus ne'e hamutuk 96, no númeru akumuladu vítima mortais aumenta ona ba 28.872. Infesoens ne'e aumenta drastikamente hafoin iha finál fulan Juñu, governu España suspende lockdown semana tolu, maibé númeru mortais menus kompara ho durante pontu kulminante epidemia ne'ebé akontese iha finál fulan Marsu. Kuba hahú halo testes klínikus ba vasina potensiál kontra COVID-19. Kuba halo ona teste klínikus vasina potensiál Soberana 01 ba voluntárius na'in 20 ho idade entre 19 to'o 59 iha Sentru Toksikolojia Havana. Vasina ne'e dezenvolve husi Institutu Finlay no administradu husi governu. Diana Borges no Baltazar Pérez, nu'udar voluntáriu ne'ebé partisipa iha testes ne'e hateten, hanesan sidadaun orgullu ho dezenvolvimentu vasina, tanba sai hanesan esperansa ida atu hapara ona pandemia iha Kuba. Primero significa un orgullo como cubana. Hanesan kubanu, ha'u orgullu hodi hola parte iha ensaiu klínika ne'e. Vasina potensiál ne'e fó esperansa mai ami, hanesan oportunidade ida hodi kombate pandemia terivel ne'e. Ida-ne'e hanesan responsabilidade ida. Además significa una responsabilidad. Personalmente considero que es un honor para mí poder estar aquí. Ne'e hanesan onra ida mai ha'u. Ne'e ha'u-nia satisfasaun pesoál. Ha'u hanoin ne'e hanesan oportunidade. Ha'u fiar kubanu rihun resin sei mai iha fatin ne'e. Miles de cubanos que quisieran estar aquí, en este lugar, en este momento también. Nune'e mós tuir autoridade kubana afirma katak tratamentus COVID-19 ho vasina ne'e sei ajuda redús taxas mortalidades husi vírus refere. A pesar del ciclón y de la tormenta y todas estas cosas, Apezar husi furakaun no tempestade, ami hahú ensaius klínikus ba vasina Sweden 01 ho medidas rigorozus ba jenériku ne'ebé implika ensaiu klíniku ne'e iha Sentru Nasionál Toksikolojia husi ami-nia nasaun. Ha'u fiar katak Kuba mak úniku nasaun Amérika Latina ne'ebé konsege inisia esperiénsia ida-ne'e no hanesan konkista ida ba siénsia kubana. De América Latina que ha podido comenzar con este ensayo. Ensaius klínikus ba kandidatu vasina potensiál kontra COVID-19 ne'e sei konklui iha loron 11 fulan Janeiru tinan oin, no voluntáriu 676 ne'ebé partisipa iha teste ne'e sei simu injesoens rua. Dezde inísiu surtu, nasaun ne'ebé ho nia abitantes tokon 11 rejista kazus konfirmadus COVID-19 besik 4000 no mate 91. Kuba halo tratamentu ba pandemia ne'e liuhusi livru didátika hodi halo akompañamentu ba kontaktus, izola portadores potensiál COVID-19 ne'ebé ho estadu asintomátiku. Xina kritika proposta Austrália ne'ebé husu halo investigasaun ba orijen koronavírus. Prinsipál diplomata xinés iha Austrália, Wang Xining, hateten, Beijing dezapontada ho pedidu Canberra ne'ebé husu atu halo inkéritu internasionál kona-ba orijen husi vírus COVID-19. Wang Xining nu'udar vise misaun Xina iha Canberra afirma, Pekin deskonfia presaun governu australianu hodi halo investigasaun ne'e refere de'it ba Beijing duké nasaun seluk. First, we believe this proposal was Ba dahuluk ami fiar katak proposta ne'e diresiona de'it ba Xina, tanba durante ne'e ministru australianu alega vírus ne'e mai husi Wuhan, Xina. Sira seidauk identifika fatin seluk ne'ebé sai mós hanesan orijen ka fontes posivel. Xina hakarak halo revizaun ba ida-ne'e, tanba tuir ami-nia haree ne'e la justu. Source. So China, we believe, was singled out for the review. We don't think it is fair. Adjuntu xefe misaun Embaixada Repúblika Populár Xina iha Austrália ne'e konsidera governu australianu la konsulta ho governu xinés ho kualkér forma molok aprezenta proposta ne'e. Tuir diplomata seniór ne'e katak, akuzasaun kona-ba orijen koronavírus ne'e la bazeia ba espíritu parseria estratéjika entre nasaun rua, falta respeita no diplomasia. Iha semana ida ikus ne'e, tensaun diplomátika entre Austrália ho prinsipál merkadu esportasaun Xina kontinua aumenta. Hafoin iha semana kotuk, Beijing deklara sei halo investigasaun ba importasaun uvas husi Austrália. Aleinde ne'e, Xina mós hasa'e tarifa ba produtu importadu husi Austrália, hanesan na'an karau, no bandu estudantes no turista halo viajen ba Austrália ho razaun diskriminasaun rasiál. Rúsia sei aprova tan vasina daruak kontra COVID-19. С 1 сентября. Liuhusi reuniaun governamentál televizionada, Vise-Primeira-Ministra Tatiana Golikova hateten, Rúsia prepara hela atu aprova tan segunda vasina kontra COVID-19 iha finál fulan Setembru ka inísiu fulan Outubru. Vasina daruak ne'e ho naran EpiVac Corona dezenvolve husi Institutu Virolojia Vector iha Sibéria, ne'ebé sei konklui nia testes klínikus estájiu finál iha finál fulan Setembru. Выразили желание о приобретении вакцин. Iha nasaun 27 mak espresa ona sira-nia hakarak hodi hola vasina foun kontra koronavírus. Ita ko'alia hela kona-ba forma oioin, inklui dezenvolvimentu kódigu vasina no teste klínikus. Lokalizasaun produsaun iha territórius estaduais estranjeirus no ajuda umanitáriu. Nasaun sira ne'ebé mak halo ona kontaktu mak hanesan Repúblika Bielorúsia, Azerbaijaun, Brazíl, Venezuela, no Repúblika Kazakistaun no nasaun sira seluk. И Республика Казахстан, и ряд других государств. Molok ne'e Prezidente Rúsia, Vladimir Putin, fó ona aprovasaun regulatória ba vasina dahuluk ho naran Sputnik V, hodi kura koronavírus. Autoridade Rúsia hateten vasina Sputnik V segura no efikásia, maibé espesialista osidentál sei dúvida ho aprovasaun ne'e, tanba vasina refere seidauk hetan aprovasaun internasionalmente no seidauk kumpre medidas regulatórias. Prezidente Brazíl Jair Bolsonaro halo atake hasoru profisionais média no konsidera jornalista hanesan kovarde. Durante eventu públiku ida iha kapitál Brasília, Jair Bolsonaro kontinua halo atake hasoru jornalista, deskreve repórter hanesan kovarde no hateten iha posibilidade sei mate ba COVID-19 tanba la'ós atleta. Deus nos colocou aqui. Sempre fui atleta das Forças Armadas, né? Aquela história de atleta, né? Que o pessoal da imprensa vai pro deboche. Mas quando pega num bundão de vocês, a chance de sobreviver é bem menor. Só sabe fazer maldade, usar caneta com maldade em grande parte. Tem exceções, né? Como aqui o Alexandre Garcia. A chance de sobreviver é bem menor do que a minha. Eis-kapitaun ezérsitu ne'e la iha relasaun di'ak ho média no dala barak fó sala ba jornál no jornalista tanba provoka nia atensaun liuhusi informasaun. Aleinde ne'e, Bolsonaro nia apoiantes no simpatizantes mós halo atake hasoru jornalista iha atividade komísiu no mós iha eventu públiku sira seluk. Iha semana kotuk Bolsonaro tenta basa jornalista na'in ida, tanba husu pergunta kona-ba transferénsia dólares tokon ida resin husi eis-asesór Bolsonaro ba konta bankária Primeira-Dama. Iha inísiu fulan ne'e, média lokál relata katak eis-asesór Fabrício Queiroz, ne'ebé iha tinan 2011 no 2018, transfere xekes dólares tokon 12.100 ba konta bankária Michelle Bolsonaro. Fabrício Queiroz nu'udar asesór ba Bolsonaro nia oan-mane, Flávio Bolsonaro, ne'ebé asume kargu nu'udar senadór estadu Rio de Janeiro. Eis-asesór ne'e detidu ona hodi submete ba investigasaun kona-ba depózitus bankárius ne'ebé akontese iha tempu ne'ebá ho valór reais tokon 1.2. Donald Trump hateten eis-prezidente Barack Obama hanesan líder ne'ebé la efetivu. Prezidente norte-amerikanu Donald Trump responde ba krítika husi eis-prezidente Barack Obama, ne'ebé antes ne'e hateten Trump la iha karakterístika nu'udar prezidente, tanba la foti medidas nesesárius hodi trava pandemia koronavírus, ne'ebé hamate ona povu amerikanu rihun atus ida resin. So I think we had a great weekend. We did a lot of Bainhira ha'u haree ba saida mak agora daudaun ita iha, ha'u haree ba nia frakeza, ne'ebé la efetivu nu'udar prezidente, ne'e aat liu. Rekuperasaun ne'ebé fraku liu iha istória, dezde tinan 1929 iha ekonomia. Don ne'e la haluha kona-ba vírus Xina tama iha ne'e. Ita iha ekonomia ne'ebé boot liu iha istória mundiál. No agora ita halo fali ida-ne'e, susar atu fiar. Ami halo ida-ne'e ho di'ak loos. Imi rona nia númeru, sira-ne'e dook, dook liu vírus. Maibé bainhira ita-boot sira haree ba númeru ne'ebé ami prodús iha bolsa valór, ami kuaze atu iha nivel ida ne'ebé realidade ne'e Nasdaq no SP ne'ebé aas liu kompara ho pontu ne'ebé vírus Xina seidauk mosu. Agora Prezidente Obama la halo nia servisu ho di'ak. Razaun ha'u iha ne'e tanba Prezidente Obama ho Joe Biden, se sira na'in-rua halo servisu ho di'ak, ha'u sei la hamriik iha ne'e. Se sira na'in-rua halo servisu ho di'ak, parese ha'u sei la kandidata. Ha'u halo ida-ne'e ho kontente. Aproveita ha'u-nia vida, maibé sira halo servisu la di'ak. Tanba ne'e ha'u hamriik iha imi oin nu'udar prezidente. Obrigadu barak. Grossly incompetent. Thank you. Molok ne'e iha semana kotuk, Obama deskreve Prezidente Donald Trump líder irresponsavel ba pandemia koronavírus tanba hamosu kaótika. Obama mós espresa ona nia votus apoiu ba kandidatu prezidente husi Demokrátiku Joe Biden, hodi kompete ho Trump iha eleisoens prezidensiais ne'ebé sei realiza iha loron 3 fulan Novembru tinan ne'e. Tailándia estende estadu emerjénsia to'o finál fulan Setembru. Autoridade Tailándia deside prolonga tan estadu emerjénsia to'o loron 31 fulan Setembru, hodi kombate COVID-19. Hafoin durante fulan tolu resin la rejista kontájiu lokál, enkuantu nasaun ne'e agora enfrenta hela manifestasaun anti-governu ne'ebé organiza husi estudante sira. Estensaun estadu emerjénsia ba dala lima ne'e fó sai husi Sentru Jestaun Situasaun COVID-19, ne'ebé kompostu husi espesialista governantes, Ministériu Saúde, inklui atuál Primeiru-Ministru Prayut Chan-o-cha. Autoridade argumenta katak estensaun estadu emerjénsia ne'e importante tebes hodi mantein kontrolu ba sidadaun estranjeiru ne'ebé tama ba Tailándia. Iha semana ida ikus ne'e, estudante universitáriu no estudante sekundáriu rihun ida resin halo protestu iha kapitál Bangkok, hodi protesta líder ezekutivu Prayut Chan-o-cha, eis-jenerál ne'ebé lidera Tailándia dezde golpe estadu ne'ebé akontese iha tinan 2014. Manifestantes ezije reforma demokrátika no redusaun podér militár no monarkia. Iha semana ne'e polísia Tailándia detein ema na'in-sia ne'ebé organiza protestu ne'e ho akuzasaun sedisaun, viola regra manifestasaun, no sei kastigu ho pena prizaun tinan 7. Dezde inísiu pandemia, Tailándia konfirma kazu infesaun importadu hamutuk 3390, kazu ativu iha 171, mate na'in 58, no rekuperadu iha 3220. Aleinde krize sanitária, Tailándia mós enfrenta hela impaktu ekonómiku ne'ebé tuir previzaun iha tinan ne'e produtu brutu internu sei tun ba pursentu 7.2 to'o 7.8. Rúsia realiza Expo Anuál Defeza iha Moskovu, ne'ebé partisipa husi nasaun 90 resin. С 1 сентября. Liuhusi reuniaun governamentál televizionada, Vise-Primeira-Ministra Tatiana Golikova hateten, Rúsia prepara hela atu aprova tan segunda vasina kontra Covid-19 iha finál fulan Setembru ka inísiu fulan Outubru. Vasina daruak ne'e ho naran Epivac Corona, dezenvolve husi Institutu Virolojia Vector iha Sibéria, ne'ebé sei konklui nia testes klínikus estájiu finál iha finál fulan Setembru. Выразили желание о приобретении вакцин. Iha nasaun 27 mak espresa ona sira-nia hakarak hodi hola vasina foun kontra koronavírus. Ita ko'alia hela kona-ba forma oioin, inklui dezenvolvimentu kódigu vasina no teste klínikus. Lokalizasaun produsaun iha territórius estaduais estranjeirus no ajuda umanitáriu. Nasaun sira ne'ebé mak halo ona kontaktu mak hanesan Repúblika Bielorúsia, Azerbaijaun, Brazíl, Venezuela, no Repúblika Kazakistaun no nasaun sira seluk. И Республика Казахстан, и ряд других государств. Что я Molok ne'e Prezidente Rúsia, Vladimir Putin, fó ona aprovasaun regulatória ba vasina dahuluk ho naran Sputnik V, hodi kura koronavírus. Autoridade Rúsia hateten vasina Sputnik V segura no efikásia, maibé espesialista osidentál sei dúvida ho aprovasaun ne'e, tanba vasina refere seidauk hetan aprovasaun internasionalmente no seidauk kumpre medidas regulatórias. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, adeus.